КӀалъалеб буго МухӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел, жакъа ккола хамис къо, 13-абилеб апрель. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Югалъулаб территориалияб округалда Дагъистаналъул бетӀерасул цӀияб вакиллъун тӀамуна Энрик Муслимов. Энрик Муслимов гьавуна тӀоцебесеб марталда 1968-абилеб соналъ Сулейман-Стальский районалъул Ашагастал-Казмаляр росулъ. 1996-абилеб соналъ Муслимов хӀалтӀуде лъугьана Россиялъул Федерациялъул Дагъистан Республикалда бугеб налогалъул полициялъул федералияб управлениялъул следователясул хъулухъалде. 2003-абилеб соналъ хӀалтӀизе байбихьана наркоконтролалъул цӀех-рехабиялъул начальникасул заместительлъун. 2016-абилеб соналъ наркоконтролалъул следственияб хъулухъалъул нухмалъулевлъун. 2008-абилеб соналъ Муслимов хӀалтӀизе лъугьана Россиялъул Федерациялъул Дагъистаналда бугеб наркотикал хӀалтӀизариялда хадуб хал кколеб федералияб хъулухъалъул управлениялъул следственияб службаялъул нухмалъулесул заместительлъун. 2013-абилеб соналъ Президентасул указалда рекъон хӀалтӀизе тӀамуна Дагъистан Республикалда бугеб Россиялъул Федерациялъул наркотикал хӀалтӀизариялда хадуб хал кколеб федералияб хъулухъалъул управлениялъул нухмалъулевлъун. Муслимов ккола генерал-майор ва Дагъистан Республикаялъул мустахӀикъав юрист. Хунзахъ районалде вачӀун вукӀана инвестициязул ва предпринимательствоялъул рахъалъ республикаялъулаб агентствоялъул нухмалъулев Башир МухӀаммадов. Райадминистрациялда гьевгун дандчӀвана районалъул нухмалъулелги предпринимателалги. Данделъи рагьана ва киназего саламги кьун, Башир МухӀаммадовас бицана предпринимательствоялде республикаялъулги улкаялъулги тӀалъиялъ кьолеб бугеб кӀваралъул. Гьедин предпринимателазе квегӀинлъиялъе гӀуцӀараб бугин жидер агентствоги. Агентствоялъ квербакъулеб буго предпринимателазе грантал, кредитал ва цогидабги пачалихъалъул рахъалдасан кумек щвезе. Гьединго гӀуцӀун бугила проектазул мобильнияб офисги. Районалда гӀисинаб ва гьоркьохъеб бизнес цебетӀеялъе гьабулеб бугеб хӀалтӀул бицана райадминистрациялъул экономикаялъул отделалъул нухмалъулей ПатӀимат Набиевалъ. Районалда хъвай-хъвагӀай гьабун бугила 1056 гӀисинаб предпринимательствоялъул субъектазул. Гьезда гьоркьоса 284 индивидуалияв предприниматель ва 681 юридикияб лицо кколила. Араб соналъ гӀисинаб предпринимательствоялъ гьабун буго 584,8 миллион гъурущалде даран-базар. Гьеб бутӀаялда хӀалтӀулев вуго 2200 чи. ГӀисинаб бизнесалдаса бачӀун буго 24 630 гъурущ налогазулги. Гьелдаса 9800 гъурущ ун буго муниципалияб бюджеталде. 2016-абилеб соналъ хасал инвестициялдалъун районалде бан буго лъабго футбол хӀалеб майдан, паркал ва 22 километралъул манзилалда чӀун буго 5000 декоративияб гъветӀ. Гьеничукь бан бахъун буго 6000 гӀанкӀу хӀелекоялъе бихьизабураб ферма. Хиндахъ «Сокол» КФХ-ялда лъагӀалида жаниб гӀезабулеб буго 15-20 тонна форелалъул. ТӀагьада «Аграрник» СПК-ялда ине руго ччугӀа-гӀезабиялъул ва 0,7 гектаралда теплицаби раялъул хӀалтӀаби. ГьоцӀалъ хӀалтӀизе лъугьун буго пихъилгун овощазул нигӀмадал хӀадурулеб ООО «Гуцатлъ» абураб цех. ЛъагӀалие гьениб биччалеб буго 15-20 миллион гъурщиде къайи. 2016-абилеб соналъ лъабго КФХ-ялъе щун руго грантал. Гьединго 96 миллион гъурщил пачалихъияб кумек щун буго росдал магӀишаталъул нигӀматал гӀезарулел фермабазе. Агентствоялъул кумекалдалъунги Гъоркьисала районалдаса 14 чиясе щун руго грантал. Ахиралда СагӀид Юсуповас баркала кьуна гьалбадерие ва гьез бицаралда хурхун иш тӀаде кколезе хасал тӀадкъаялги гьаруна, предпринимателяз кьуна жидерго суалалги. Исанасеб ихдал Россиялъул росдал магӀишаталъе ихдалил хурулал хӀалтӀабазе къарзалъе биччараб гӀарац 92 миллиард гъурущалде бахана. Гьаб сагӀаталда росдал магӀишат цебетӀезабиялъе кредитал кьеялъул хӀалтӀи унеб буго. Россельхозбанкалъул акционерияб обществалъ гьанжелъагӀан кьураб къарзалъул къадар 80 миллиард гъурущалде бахана. Гьеб ккола араб соналъул гьабго заманалде букӀаралдаса 38 проценталъ цӀикӀкӀун. Гьебго заманалда Россиялъул Сбербанкалъ къарзал кьеялъул хӀалтӀи 45 проценталъ дагь гьабуна. Гьеб ккола араб соналде дандеккун 12 миллиард гъурущалъул дагьаб къадар. Дагъистан Республикаялъул росдал магӀишаталъул ракьазда хӀалтӀизабизе къарзалъ кьураб гӀарцул къадар 19 миллионалде бахана. Жеги 400 миллион гъурущалъе хӀадурарал документазул хал гьабулеб буго. Араб соналъин абуни, агросекторалъе банкалъ биччараб гӀарцул къадар 100 миллион гъурущалде бахана. Хьаргаби районалдаги гьарулел руго хурзабахъгун ахалъ ихдалил хӀалтӀаби. Гьелъул хӀакъалъулъ бицунеб буго районалъул росдал магӀишаталъул управлениялъул бетӀерав специалист Зубаир Дахадаевас. Аслияб экономика бараб буго росдал магӀишаталда ва гӀадамазул рукӀа-рахъин гьелдаго бараб буго. Гьединлъидал халкъалъ гьелде кьола кинабниги сельскохозяйственный хӀалтӀаби гьариялда. Кинабниги нижер районалъул сельхозназначениялъул ракь бахуна 41 145 гектаралдаса. Гьезасан бекьулел ракь буго 1694 га, ахазул къадар бахун буго 1724 га, хари бакӀал, гӀи-боцӀи кванал ракьазул цогиял къокадаги. Гьезасан 3816 гектар ракьалъул буго нижер гъутабазул ракьалда. Гьаб соналъ районалда рекьизе ругел культуразул къадар бахуна 700-хъа цӀикӀкӀун гектаралда. Гьелдасан цӀоросаралъ 300 гектаралда, силосалъе корма, зелёный кормалде цӀоросаралъул къадар 70 гаялде, картошка 278 гаялдаса бекьизе буго, овощал 48, бахча 65, багӀар-гьоло 43 ва люцерна 200-хъа цӀикӀкӀун гектар. Гьединго планалде босун буго нижеца, исана нижер район садоводческий мугӀрузул районда эб бугелъул, 25 гектаралда цӀиял ахал чӀезе. Гьезасан 20 га ихдал, нижеца гьеб планалдаса цӀикӀкӀунгицин гьел гъутӀби чӀана, жеги ил чӀолелги руго. Хасалихъе рихьизабун буго жеги 25 га цӀиял ахал чӀезеги. Гьелъие киналниги гъутӀби гӀезаризе цинги жо нижер районалда буго питомник, СПК Гергебильскиялда. Гьез жиб-жиб санайл мугӀрузул районазул ругел кинал районазул гъутӀби хӀадурула, исанаги 25 азарго цӀикӀкӀун хӀадурун буго ва цӀикӀкӀараса ричулел лъугьун буго. Гьединго нижер буго частный питомникал, гьезги 10 азарго цӀикӀкӀун гьезги хӀадур гьабун буго ичизе. Ихдал хӀалтӀабаз нижер районалда байбихьана тӀоцебесеб марцалъул къоялъ абизе бегьула, февралалъул бакьулъаласан абизе бегьула. ГъутӀби къачӀаялдасан, хурзабахъе удобрение ракал росиялдасан, рахъал рахъиялдасан. Нижер киналниги рахъал рахъиялъул хӀалтӀаби нижер гӀемерисеб киналниги росабалъ гьаруна 42 километралдаса рахъал рахъала субботникалги гьарун. ГъутӀби киналгини уже къачӀан лъугӀун, рахъал рахъун рекьаз байбихьун буго. 25-ял марталго рекьула ракьал магӀарухъ уже байбихьана рекьизе. Гьединго гъутабазда ругел хозяйство нижер рикӀкӀине бегьула лъаб-ункъо-щуго, Кизлярский зоналда ругел, Бабаюртовский ва Кизилюртовский зоналда ругел. Гьезулги хозяйствояз кинабниги хӀалтӀабазе байбихьун буго. Кинал къваригӀанщинал техника, кконо киналго хӀадурулги руго, гьел рекьел байбихьун буго. Жакъа къоялде абизе бегьула, магӀарухъла гъутабазда рекьул къадар бихьизабураб планалдаса, ну, 25-30 процент бекьулъ лъугӀанилан. Киналниги росабалъ уже гьарун лъугӀана ихдал праздникал, оцбиялъул праздникал, гьелги активный къайдал киналго гӀахьаллъун киналниги населениеги хӀадурлъун гьеб тӀобитӀана. Кизлярский зоналда бугеб СПК Тикунинский, гьениб бихьизабун буго бекьизе 60 га цӀоросаралъил, бахчабазул 50 га, гьезулги ихдал рекьаби байбихьун буго. Гьединго Дарадарулада нижер кӀудияб хозяйство буго республикалъул цӀар рагӀараб, гьенибги бихьизабун буго кукуруза на зерно 120 га, зелёный кормалъ бихьизабун буго 70 га, люцерна 117 га, бахчаязул 15 га, цинги гьенибги цӀикӀкӀарас уже байбихьун, 1 апреля рекьаби инел руго. РакӀалда бухун нижеда исанасе арасунар нижер пихъал рукӀинчӀо, исанасел лъикӀ ине бугинал, Аллагьас биччанани, лъикӀаб урожайги бакӀарилин абун. Гъо питомниказул нужецаго бичизе саженцаби рукӀуларищ нужер? Уна частныйги руго нижер питомникал, жудо-жудоца питомник сай хӀалтӀул рукӀарал чияз, аз жиб-жиб санал 10 азарго цӀикӀкӀун гъод хӀадурула ва базаразда бичула. Нижер питомник буго Хьаргаби СПК, основной СПК Гергебильскиялда, гьезулги батӀи-батӀиял сортазул 25 азаргоялдасан цӀикӀкӀараб гъветӀ хӀадурун, гьел цӀикӀкӀарас ричун руго, жеги ричулелги руго гьел. ХӀадурун руго, нижер киналги мугӀрузул районазда гьанисан уна жеги Гергебильскиялдаса унал питомникалдаса гъутӀби. Кинал пехил гъутӀби цӀикӀкӀун росулел, кинал дагьал рижулел магӀарухъ? Нижер гьаниб хьаргаби буго, ахбазан, микьир, цӀикӀкӀарасеб гьеб буго, щайгурелъул гьадинаб гьуинаб тӀагӀам бугеб ахбазанги микьирги абизе бегьула дуниялалда тӀад гьечӀин абун. Долина, Авазский, Койсу, Андийский, Койсу, гьав долиналда гӀураб гӀадаб микьирги ахбазаналъеги благоприятный условия дуниялалда гьечӀин хъвалеб бугеб французский гӀалимчияс гьеб соналъго. Жинца дуниялалда абихъат гьабунила гьединаб тӀагӀам буго. Асланал гьелъиялъ нижер гьаниб магӀарухъ гӀемерисеб микьир, ахбазан букӀунаха. Араб соналъги же, гӀемерисеб пихъал ругеб соналъ 16 000, 17 000 тонна цо ахбазаналъ нижеца бакӀарула районалда. Лъалъалаз байбихьун буго, микьир тӀегьалев вуго, ахбазан уже тӀегьдаса буссун, лъалъалелда бан буго асаб. ЦӀорочӀунани лъикӀаб пихъ букӀине кколаха, исанаги цебесаласан васал цӀикӀкӀугиц. Киналниги росабалъ субботникалги гьарун, 42 километралъа цӀикӀкӀараб оросительный каналалха лъим бачизе, гьел уже очистить гьарун, уже лъатадилел руго массовый къагӀидаялъ. Проблемаги руго нижер насосный станциязгун лъалъалареб бакӀалги руго. Гьезул гьабсагӀат проблема бугин абизе, щайгурелъул ток хира буго, цинги гъол гьабизе къачӀазе запчасть щоларун гьелъул проблемаги букӀун гьаб нижер. Проблема гьечӀо, конечно, киналго битӀарабищ букӀунарелъулха. Гьелъиеги кумек гьабизе нижеца правительствоялдецин письмо хъван букӀана, гъутабаздаги ракьазеги внутрихозяйственный каналал очистить гьаризе, цинги гьезие кумек гьабин, финансовый средства выделить гьарилан абун, хьул буго гьелъие кӀвараб кумек гьабилин абун. Казбек районалъул Дилым росдал гимназиялда тӀобитӀана школазул методикиял цолъиязул нухмалъулезул гӀурус мацӀалъул учительзабазул семинар. Семинаралда гӀахьаллъана 25 чи. Щуабилеб классалда ПатӀимат МухӀаммадаминовалъ кьураб дарс пайдаяб ва гӀенеккизе гъира бугеб хӀалалъ ана. Гьединго гьеб федералияб тӀалабалда ва стандартазда рекъон хӀадурун рукӀана. Анлъабилеб классалда цӀару бакӀалъул хӀакъалъулъ Сапият СагӀидовалъ кьураб дарс лъикӀаб хӀалбихьи щолеб дарслъун рикӀкӀана. ГӀурус адабияталъул дарсин абуни, рагъулал асаразе сайгъат гьабун букӀана. ЦӀалдохъабазе лъикӀаб асар лъугьана класслъун къватӀисеб темаялда хӀадурараб гьеб дарсил. Гьединго гьез гӀемерал суалалги кьуна жидеего лъазе бокьанщиналда тӀасан. «ГӀаданлъи щиб кколеб?» абураб темаялда тӀасан ичӀабилеб классалъул цӀалдохъабазе сочинение хъвазе малъа-хъвай гьабуна Земфира Жамиевалъ. 11-абилеб классалъул учительница ПатӀимат Азаевалъ цӀалдохъабазе ЕГЭ-ялъул сочинениялъул хӀалбихьи лъазабизе кумек гьабуна. Методикияб цолъиялъ аслияб къагӀидалъ семинаралде гьабураб кинабго хӀадурлъиялъе лъикӀаб къимат кьуна. ЦӀумада районалда тӀобитӀана бергьенлъиялъул къо кӀодо гьабиялде хӀадурлъиялъул данделъи. Гьениб бицин гьабуна КӀудияб ВатӀанияб рагъул гӀахьалчагӀазе памятникал, обелискалги къачӀаялъул. Гьединго рагъулъ гӀахьаллъаразул сияхӀ мухӀкан гьабиялъул хӀалтӀуде кӀвар кьеялъул хӀакъалъулъ. Районалъул бетӀер Анвар-ХӀажи Вечедовас тӀадкъай кьуна федералияб программалда рекъон рагъул гӀахьалчагӀазе ва рагъулал хъулухъчагӀазе жанир чӀезе рукъзабаздалъун хьезариялъе кумек гьабизе тадбирал гьарейилан. ТӀаде гӀолеб гӀелалъе патриотикиялъулаб тарбия кьеялъул мурадалда нилъер налъилъун ккола ВатӀанияб рагъда нилъер халкъалъ бихьизабураб бахӀарчилъиялъул гьезда бицин, бичӀчӀизаби, тарихалде арал бахӀарзазул адаб-хӀурмат цӀунизе куцаян лъазабуна Анвар-ХӀажи Вечедовас. Гьал гӀагарал къоязда Гъуниб районалъул бетӀер АхӀмад МухӀаммадовас иргадулаб сапар гьабуна КӀуяда росулъе. Гьесда цадахъ рукӀана республикаялъул Халкъияб Собраниялъул депутат МухӀаммад КӀудиямухӀаммадов ва гьал къоязда районалъул бетӀерасул заместительлъун тӀамурав ЖахӀбар Къибедов, Гъуниб районалъул ОМВД-ялъул начальник Абдулвасир МухӀаммадов, лъай-кьеялъул отделалъул нухмалъулев МухӀаммад ГӀами Расулов ва цогидалги районалъул вакилзаби. Данделъи нухда бачана КӀуяда росдал бегавул ГӀабдулжан ГӀалиевас. Росулъе щваралдасаго администрациялъул минаялде жанире лъугьинегӀан тӀаде рачӀаразда бихьулеб букӀана КӀуяда чӀезабун бугеб рацӀцӀа-ракалъиги, киса-кирего чӀварал батӀи-батӀиял игӀламалги, мусор рехизе лъурал махул ящикалги, учреждениязде унаго гьенир къадада чӀван ругел хӀалтӀул низамалъул графикалги ва бичӀчӀулеб букӀана гьениб администрациялъул хӀалтӀи тӀадегӀанаб даражаялда гӀуцӀун букӀин. Бокьараб тӀадегӀанаб идараялъул тадбираздаги мисал босизе бегьулеб къагӀидалда ана гьениб росдал данделъи. ГӀенеккизе гъира ккараб гӀумру-яшав гьабиялъул хӀалтӀи гӀуцӀиялъул киналго рахъал гӀатӀидго жанире рачараб Гъваридаб доклад гьабуна росдал бетӀер ГӀабдужан ГӀалиевас. Гьединго КӀуяда росдал жамагӀатгун дандчӀвазе рачӀарал Гъуниб районалъул нухмалъулел щвана экологияб рахъалъ бацӀцӀадаб ва инсанасул сахлъиялъе лъикӀаб «Куядинка» мугӀрузул лъим хӀадур гьабулеб цехалде, школазде ва бакӀалъулаб больницаялде. Спорталъул гӀумруялдасан. Москваялда тӀобитӀараб Россиялъул чемпионаталда 55 килограмм цӀайиялда бергьенлъи босана Хунзахъ районалдаса ГӀабдусаламова Салтанатица. Гьелдалъун гьелъие рес щвана Румыниялда тӀобитӀизе бугеб дуниялалъул чемпионаталда гӀахьаллъизе. Гумбет районалъул МехӀелтӀа спортивияб комплексалда тӀуритӀана Россиялъул МВД-ялъул жанисел аскаразул къоялъул хӀурматалда гӀолилазда гьоркьор торгӀухӀаялъул къецал. Районалъул администрациялъул спорталъул ва гӀолилазул политикаялъул отделалъ гӀуцӀана гьеб турнир. Гьениб кӀалъай гьабурав районалъул администрациялъул бетӀерасул заместитель Малик Маликовас абуна, Гумбеталда спорт цебетӀезабиялде кӀудияб кӀвар кьолеб бугин. ГӀолеб гӀелалъул цоцалъ гьудуллъи щулалъиялъе гьелъ кӀудияб асар гьабулеб бугин. Турниралда тӀоцебесеб бакӀ МехӀелтӀа, кӀиабилеб бакӀ Гьарадерихъ, лъабабилеб бакӀ ЧӀиркъатӀа росабазул командабаз ккуна. Бергьаразе районалъул администрациялъ кьуна грамотаби ва гӀарцулал сайгъатал. ММА-ялъул рагъухъан СагӀид НурмухӀамадов Казахстаналъул тахшагьар Астанаялда тӀобитӀараб турниралда дандчӀвана Бразилиялъулав Андерса дос Сантосгун. Нилъер ракьцояс бергьенлъи босана дандиясда тӀад. Гьеб бергьенлъиялъ СагӀидие рес кьуна ММА-ялъул дуниялалъул рейтингалда 44-абилеб бакӀалде вачӀине. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-алда гӀинтӀаме «Адабият» передачаялъухъ. Баркала гӀенеккаралъухъ. Цояс йиго дир росулъ, рехселаро гьелъул цӀар. Берцинлъи кодоб щварай, камиллъи хӀасуллъарай, росдал гӀолохъабазе замзамалъул лъим гӀадай, лъилго рокьи бергьарай, балай диргоги ккарай. Бакъи-моцӀги кӀиябго мукӀураб релълъи бугей, ралъадалги хӀоралги хӀайранаб релълъи бугей, лъаларо гьей ясалъул росулъ щив лъугьиневги, балъго-балъго дунгоги хьуллъулев вуго гьелда гьев. Ассаламу гӀалайкум, квер босиларищ диргун, мун йихьизеян урхъун вахъарав чи вугин дун. Дангъурацун босулеб бацӀцӀадаб къул гӀадул лъим, лъикӀаб бицун вачӀани, ячӀинарищ мун дие? Дуниял цӀакъго бецлъани, цӀваби гвангъун рихьула, цӀикӀкӀараб хӀал ккарасда гурхӀизе мунги ккела, ккараб къо хӀехьоларев бихьинчиги дун гуро, чидае бегьулей мун, абшайди бегьуларей, гьей. Бокьулеб кечӀги ахӀун, кеб босарал къоязул, бокьулеб кечӀги ахӀун, кеб босарал къоязул, бегьилищ цо къвал базе, къочизе дур беразда, бегьилищ цо къвал базе, къочизе дур беразда, йокьун ячун йикӀана, нахъе йиччазе ккана, йокьун ячун йикӀана, нахъе йиччазе ккана, цо багьана батана, божиларо нуж дида, гьей.